Wayenyanisile uNonzwakazi, wayenyanisile uNonzwakazi Dayimani laa nto wayeyithetha. Ntswaki, kule ndawo kuyo mntasekhaya, ngaze ndikubambe isandla. Wayithetha kwacaca le nto wena Ntswaki, wathi umntu xa umthanda ungabomthanda ngentliziyo yakho yonke. Intombi yam bendithandana nayo bendiyithanda ngentliziyo yam yonke, kanti yona indithanda ngesibindi sayo sonke. Abantu uthi umthanda ngentliziyo suka kuthande ngesibindi. Iyanditsholela intombi yam. Hayi, ndiyazibulala, I'm dying myself. Ndizawutya nezi abantu aba-pregnant, mhlawumbi ndizawufa ndimithi.